Cov nrog cov phooj ywg mus lwm sub na, hmo peb caug lawm mus lwm sub na. Raws li qhov nej pom no ces mus lwm sub mus tsheej pab tsheej pab li no na. Tab tom mus lawm na, qhov nej pom no. Zoo li no lawm na, cov no yog cov tib pej xeem nyob hauv lub zos Vaj Meej no na, tuaj mus lwm sub tuaj coob li no ntawm na. Cov no twb tsis tau tuaj no los kuj tuaj nrog peb koom ua si na. Cov yuav kwv phom los muaj, kwv riam kwv taus es me nyuam los muaj tib si na. Cov coj me nyuam ces me nyuam rov qab no los yeej muaj tib si. Cov tuaj es nqa hlau dab tsi los muaj tag li na. Hnub no ntuj dub kawg li thiab tab sis rau qhov twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, tseem tsis tshua tau zoo nkauj xav xav li cas na. Tej tsheb los muaj tib si li na. Qhov nej pom no na, duab kwv tij Hmoob Thawj nyob lub zos Vam Meej, cov no yog lawv tuaj ua si thiab na. Lawv tseem kawg li na, raws li qhov nej pom no, tuaj coob kawg xwb, lub txhua tus kuj hnav pob ntseg Hmoob, tseem coj peb Hmoob kev cai kawg na. Lub zos lawv tseem coj peb Hmoob kev cai zoo kawg li. Cov no twb tsis tau pom los nrog peb tuaj ua si na. Yog li ntawd yog, yog kuj yog cov xeem Hmoob no yog li ntawd kuv yeej koj yeej ua li cas thiab xeem dab tsi nyob rau lub zos no, koj nyob tau tsawg xyoo? Kuv lub npe hu Hmoob Tooj Xeem Thawj, kuv nyob rau lub zos no mas nyob puag thaum kuv niam kuv txiv yug kuv loj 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 li no ces nyob. Yog li ntawd kuv xav tias kom muaj tus pom li koj lawv kom Li no los kuj hu tiv tau thiab na, tsis tau muaj hluas nkauj li os. Lawv zos no muaj ib tug nyuam hluas nkauj thiab tus seem xwb ces qhov no npe seb lub npe hu li cas yom? Koj lub npe hu li cas tus hluas nkauj? Qhia los zoo zoo mas. Qhia koj lub npe los? Paj los? Es yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Vwj los? Ua cas muab koj tus lej xov tooj? Hais los xwb, seb ua li cas. Tsis muaj los? Koj niam tus ne? Puas tau muaj tus hlub thiab yog li ntawd? Tsis tau muaj thiab, puas tseem xav tias yuav nrhiav thiab? Thiab los? Yog li ntawd muab koj tus lej xov tooj rau kuv yom, tej zaum lawv cov phooj ywg pom lawv thiaj li tau hu nrog koj tham thiab, coj lawv tus hlub thiab. Tsis muaj npawb los es yuav tus lej nem kuj tau. Los yog li ntawd. 971614440 yom. Raws li ntawd tus zuag es tus lub npe hu Paj Vwj no yom, kuv muab tau nws tus lej xov tooj lawm, yog tias leej twg xav tiv tau los kuj tiv tau tau na. Rau qhov kuv nyuam qhuav tuaj txog lawm lub zos no kuv pom tus hluas nkauj thiab hluas nkauj tshaj xwb na. Ces leej twg tiv tau tau los kuj yog ib qho zoo thiab. Li ntawd ua tsaug na, rau lub sij hawm no kuv nyob. Npaum li no na. Tus no yog tus ua tseeb tshaj plaws, tus yog tua tes no lawm. Tus no yog ib tug neeg tua phom tseeb tshaj plaws. Los yog rau nej os khiav. Phiaj nyob pem no na. Laug tsis tij pem, mus tsis laug tsis tij pem. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nkawd tshuab, nkawd tshuab mus da. Tshuab, tshuab teeb no tua.